Bon nochi pueblo di Dios ku Spiritu Santu por duna boso tur na boso tur forsa i bendishon. Nos ta akinan na nos Iglesia Universal na Boneiru pa nos por kuminsá nos mardugá di orashon. Manera mi tabata papia awe ku e pueblo o ayera ku e pueblo di nos iglesia, nos ta bai keda henter e mardugá aki pa esklamá na Dios na bo fabor. I mi ta aki, mi tras ta e krus, i e krus ku ta representá pa nos e vitoria, pasobra e Palabra di Dios ta bisa ku Dios el a el a muri na e krus komo un preis, el a duna su bida komo preis di reskate pa nos, pa salba nos, den pa preis di reskate pa salba nos tur. Anto ora nos ta mira krus nos ta nos por mira kiko? Reskate. Dios a salba nos, Hesus el a salba nos di e morto, di e dolor i di e sufrimentu. I nos ta bai keda henter e mardugá aki pa nos hasi orashon pa Dios reskatá bo, pa Dios juda bo, pa Dios salba bo, abo, bo famia, bo matrimonio. Bo por tin sigur ku Dios ta bai duna nos vitoria. I nos pastornan, ami pastor, pastor John ku ta ku mi, pastor Robert ku ta den orashon tambe, ami, nos ta e pastornan di Iglesia Universal aki na Boneiru. I nos ta bai sklamá na Dios na bo fabor, pa Dios drenta da bo bida, pa Dios hasi loke niun hende por hasi na bo fabor. Mi tin akinan mi blachi tambe pa nos ku nos a entregá djabièrnè, ku nos ta bai pone den e kusinchi. Mi tin mi kusinchi akinan, daki un un dies mi ta bai mustra na boso tur. Pasobra dikon nos ta bai hasi orashon aki ku e kusinchi? Palabra di Dios ta bisa, Un destruktor, un destruktor ta ranka sali kontra bo. Dios ta papia ku un destruktor ta ranka sali kontra bo, kontra nos. Semper e diabel ke destruí algu di nos bida, destruí nos famia, destruí nos kas. Pero Palabra di Dios ta bisa, Pone warda riba bo murayanan. Pone warda riba bo murayanan di defensa. Vigilá e kaminda ku ta drenta siudat. Prepará bo mes pa bataya. Faha bo lomba. Ripará ku Beibel ta bisa aki, o. Prepará bo mes pa bataya. Faha bo lomba. Pasobra nos ta akinan, pasobra nos ta bai prepará nos mes pa e bataya, un bataya spiritual, i Dios ta bai duna nos vitoria. Amén? Laga mi kohe aki mi kusinchi, mi tin mi kusinchi aki, mi ta bai pone aki nos blachi ku e petishon den e kusinchi aki den, pa nos por realisá nos orashon. I hasi orashon. Si bo tin tambe bo kusinshi i bo a skirbi kaba kual ta e soño ku bo a sinti ku demoñonan, ku diabel ke destruí, nos ta bai sklama na Dios awor. Amen. Mi ta bai hasi mi orashon aki dilanti di e krus pa Dios tambe duna nos vitoria. Amen. Ban papia ku Dios. O Dios i Tata, den nomber di nos Kristu Hesus, Señor ta un Dios poderoso, un Dios cu mi Tata rescata nos for di e mana di Satanas. E Señor a bisa mi Tata pa nos prepara nos mes pa e bataya. Mi ta cla, Señor. Ami ta cla cu Bo sirbidónan, mi Tata, y Bo pueblo aki na Boneiru, Señor, tin un pueblo, mi Tata, cu ta prepara pa e bataya. Un bataya invisibel ku nos wowonan físiko no por mira, pero Señor sa kontra ken ta nos bataya. Tin hopi hende ku ta lucha, Señor, kontra un problema ku nan tin na kas, den e matrimonio. Mi Señor, hendenan ku ta sufri hopi den su matrimonio, humiashonnan, mi Tata, ta hasi parti tur dia di e matrimonio ei. Diskushon, traishon, mentira, Señor, i nan no por vensé problema ei. Tin hende ku ta lucha i tin un bataya asina grandi kontra enfermedadnan, Señor. Kontra maldishonnan ku nan tin riba su kurpa, kanser, tumor, hende mi Tata ku ta wak tur dia mira su famia destruí, e visio di droga, di alkohòl, di marihuana a destruí e relashon ku nan tin na kasa. Hende mi Señor ku ta hasi un esfuerso masha grandi mes pa nan por ta liber di bruheria, di maldishon. Ah, mi Señor Jesus, Señor a hiba na e cruz di Calvario tur e sufrimentunan, i nos aki na Boneiru no ta acepta, mi Tata, e pueblo di Dios den e sufrimentu. Nos no ta acepta e pueblo di Dios victima di obranan di diabel. P'esei mi ta cuminsa e proposito aki Di orashon, Señor, den e fabor di bo pueblo. Kada hende ku ta pone plan di pia aki den na nos Iglesia Universal na Boneiru mester risibí sanidat, mester ta liber, Señor. Kibra e kadenanan ku diabel a pone, Señor, riba nan bida. Kita for di nan bida e karganan, mi Tata, di sufrimentu. Duna, Señor, e victoria pa bo pueblo. Nos ta faha nos lomba pa nos bai, mi Tata, den e bataya. I nos akinan na Boneiru no ta bai hala atras. Oh, mi Señor, mi ke victoria. Victoria, mi Tata, pa e bida di e meneer aki, e señora aki, mi Tata, ku ta exclama na bo huntu ku nos. Ta nos compromiso, mi Tata, di oracion. Senhor a pone-nos aqui como sacerdote de Igreja Universal na Boneiru e nós tin obrigacion di haci oracion, acepta nos prome oracion. Mi ke scucha testimonionan, mi ke scucha testimonionan di mamanan, di tatanan, mi tata, cu e transformacion di su yunan. Mi ke scucha testimonio di hende cu ta lucha contra E enfermedadnan i e malesa, e miseria físico ta bai sali, e miseria spiritual ta bai sali. Lanta, mi Cristo Jesus, un pueblo fuerte, un pueblo, mi Tata, vencedor, un pueblo cu ta bai glorifica Bo nomber, mi Señor. Bendicioná e pueblo di Boneiru, bendicioná e pais aki, reprendé demoño di enfermedad i di morto, hasi mi Tata e virus di coronavirus desaparecé for di mundu, mi Señor. Na unda tin un pueblo cu mester di judansa, na unda ta un pueblo den oracion hunto cu nos, riba nan vitoria, riba nan, Señor, sanidad i liberacion. Shon, mi ta jama bo danki pasobra mi tin sigur ku e mardugá aki lo ta un mardugá di vitória i bendishon. Den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amén i danki Hesus. Amén. Sea bendishoná for di altar, for di nos Iglesia Universal risibí sanidat i liberashon. Amén. Nos No ta bai hala atras. Esaki ta e promé orashon, 12 ora di anochi, a pasa shete minuto di di 12 ora di anochi. Mi tin sigur ku Dios ta ku nos. Tres ora di mardugá nos ta bolbe bèk, despues mitar di seis ora di mainta. Felis anochi, drumi dushi i bo ta bai duna hopi testimonio. Dios ta ku bo.